Biyag ti tao. Ay ni bayaw mo ati kasarita, Perli ading ko. Total, awan mo tun ti aramidon na. Kalpasan ang maitulod na kay opisina pagtrab-trabahwak. Ay, sapay la ko mata manugot nga isupay la ti mangi maneho iti check manang Arlinda. Di ka madanagan, Perli ading ko. Nasingpat ni bayaw mo at Serik. Sigurado nga manugot dayjay ang mangi maneho iti kotsen. O sige, kasaritak to nga rod apaman ang makasangpot iti balayo ni Bayaw Jeric manang Arlinda. Wen ading ko, ala, urayang biitan. Ta, ada nang ibaunak ken ko, ana. Nag-resign nga min driver ko, Bayaw Jeric. Sapay la ko mata matulungan na. Sikapay la ti mangi maneho itilugan ko. Sana parikot dayta, ipagperli. Agyaman nak Bayaw. Ay, kasapulak at talaga ti driver. Nang runa numapan ko sa rungkaran dagiti negosyo kapakanan. Awan ti rumba nga pagyamanam kanyak, ipag. Si dada nakatumulugan ka. Nasayat nga rod no kasta, Bayaw. Kala at ngamin ang nag-resign jay driver ni Perli. Iso sikapay la ati kinasarita na. Awan mo't parikot kanyak, tawan mo't araminak dito balay. Wen. Tulungan pa'y lati kabsat ko Di na mo nga rod ammo ngamin tagmaneho. Anya nga tanong isurok langan nga agmaneho. Tapno sana nga agparparikot pa iti driver. Sa bagay, husto ka na kay. Gimatang mo't ngamin itilugan nangam di na mo't ammo nga maneho. Ala, tamapanak iti balay na. Ada ka no papanan mi, bakit? Ala, wala kay. Agan-anad ka iti panagmanehom Kabarbarugan ti kutsim ipagperli. Wen Bayaw, upat pa'y laabulan na kanyak na ito a kotse. No kasta, inlakom di sigod ako tsim? Wen Bayaw. Pasensya kan naisturbukan. Sika talaga ipag. Saan ka diyan nagsaritaan tanday ta abanag? Wen matkit di Bayaw. Sumarag ka pa dita balay, tagmerienda ka, sakbay ti panagbiyahe ta. Saanen? Napsugak pa ipag. Urayan nak nga rod dituyin agpulusak biit. Nagbak nang kanipag. Gamaging ka ita, awan pa'y boyfriend mo. Bayan pa'y la dayta boyfriend dita Bayaw. Sakit la ti ulo dayta. Sa bagay. Ipang pangrunak dagiti negosyo. Isong awan panawon ko makinayat. Kasanungay no mabaakan ka ipag. Urayan Talagang awan isam ko maki-boyfriend Bayaw. Ipag, nagpintas ka. Sayang ti kinapintas mo no mabaakan ka lang. Di nakman rabakan Bayaw. Naglaadak tupay. Anya naglahad nga ibagbagam ipag? Naidumduman ti kinapintas mo. Ado ti atiwom nga artista iti TV. Ulbud ka Bayaw. Sa anak nga ulbod. Isan mo pa'y lang kat makapainlaban. Agsabdang ka man mo't dita Bayaw. Tikit di pa nagmanehom ti into naram. Sana siya. Makita? Nagpintas ti isam mo ipag. Nagsamit nga isam ko naman. Loko. Sir. Sikal ka diti boyfriend ni Madam Perdi? Saan ko girlfriend? Ipag ko. Kabsat ti asawa, madam. Pasensya kan sir Kunak mo kaayan-ayat mo ni Madam Perli. Kaputa, nagpasig kayo, titunggal maysa. Anya? May sagayam kadagiti para innaw dito yung restaurant ni Madam Perli, sir. Yak ni manong mo. Saling. Kasta ka di. Siyakmot ni Jerry. Iman manehok lang ti kotse ni pagperli. Nag-resign ngamin ti driver na. Kasta ka di, Sir Jeric. Wen, bayad nga awan paag-apply a driver na. Siyak pa'y lang ti agmaneho. Bayaw Jeric. Nagpaut mo ti pa nagsarita yung tidadya atomboy. Kunipag, nalay nga agistorya Ipagarop na pa'y nga agayan ayat ta. Anya? Wen, asyak ka no ti boyfriend mo. Ala, di lamad-madlaw naman. Angam nasingpot dayjay. May isa ka dagiti pagtaltalkak dito restaurant ko. Nadlaw ko man dahi ta ipag.
Napasig ang makisarsarita. Bayaw, kayat mo timangan. Amangan numabisin ka. Napsugak pa ipag. Di na kadi pa kadalagan. Amangan no kumutong ka. Makapasulaklakit di kinima ng Erlinda. Anya? Sinalbag kamat pare Jeric. Ni, apay ana ibagam day ta pare Renz. Sakla ko man tinala ni ipag mo a driver na. Ay kat agaplay ka ah. Saan asyak ti pangibagam? Nagasat ka talaga. Kanayon kayo nga guyog ko ni ipag mo a Perli. Ay. Di mo ikan iti sabali akay papanan ti panagkuyog niya pare Renz. Kabsat lang ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Pumapalak lang amin kan ka pare. Nabayag gaminin na kurso na adak ni ipag mo. Ay kat agdaton ka kan kuha na pare. Mabayinak met. Anya ko mo ti pagbainam. Nasingpot mo ti ipag ko ah. Bak na gamin ni Perli. Ano ti negosyo na? Imposible mo't lasong bata na ti ayat ko. Ket may sakla jeepney driver. O talaga kursonadam ti ipag ko. Ingka agdato na. Nalakalang met nga sitgan ni ipag Perli. Ala, Jeric lakay. Nagadumot kan dito yung makmakan. Intad amin dayta ni Perli. Diyak namin inawat daytang dan ko kan kuha na. Iso amak makanti intad na kanyak bakit? Oh, kasta ka di? Uwin. Nasingpot diya kabsat mo. Di na kaya't ang mabisinan. Kanayon na kapag meriendaan. Nasaya at no kastaan. Makabannog mo't ka, ti agmaneho. Una bakit? Kaasimot ngamin no awan ti mangimaneho itilugan na. Nangruna ket adayo ti ayan dagiti restaurant ta. Nagbaknangan ni Perli. Agasam, talo ti restaurant na. Awen, nagagat ngamin day jay akabsat ko. Dagiti latan negosyo na ti as asikaswan na. Ni, nagsapakan ngay mediti balay, bayaw Jerry. Winipag. Kalpasan ay naitulod ko ni Erlinda di opisina da. Nagdiretso akong diti balay mo. Ay na, pasensyakan bayaw. Agkay warapay la dagiti usar ko dito balay. Diyak pa'y nakadalos. Sana parikot da ita, ipag. Tulungan kan ngagdalos. Ay, isaanan bayaw. Kababain launay kan. Anya ko matpagbay na. Awan mo ter aramida ka madi. Kababay na talaga. Masinga ka una yan bayaw. Agrubwat ka kidin. Tasya akong di makamo kadagiti nakawara apap papel. Awan ti rumba nga pagdanagam. Asino dyan kaya kasarsarita ni ipag Perli? Wasan. Agdat-daton samat kan ni Madam Pearly dito lalaki. Anya? Wen, masansan ba't no may dito yung restaurant? Isa, kunak, agdat-daton dito lalaki. Dito'y pa'y restaurant, ipagdatunan na, manong saling. Kanyari sa, bak nang lakit di dito lalaki. Nagpintas di lugan na. Kan, matapay bodyguard na. Anya? Agsay-sayang lang iti oras dito lalaki, Sir Jeric. Apay anak ko namday ta, manong saling. Ama mo ko ni Madam Pearly. Dagiti lang negosyo na tinapatigan ko na. Awan panawin na ngagparem. Ay ayaten ka, Perli. Iso ka pa nga asim, tasumbatan na kon. Diyak masumbatan day tama nung Gaspar. Imbagak matan nga awan pa'y panawin ko amakiin na yan. Anya? Pasensyakan manong Gaspar ha. Sa anak pa'y nakasagana amakiin na yan. Maawatan ka. Ngam sana ka mapukawan ni tinamnama. Agdato naklatakan ka. Makamu ka. Basta imbagakon. Diyak pa'y nakasagana amakiin na yan. Ida ka pa nakaululimek, pare Jeric. Imay ka dito'y balay tapno agulimek ka lang. Ay, pare Renz. Agitam. Agadayo tinakaiturungan ti imatang mo. Anya ti pampanunuta maya. Ada arak mo dita? Gumatang ka. Apay, kaya't mo ti aginom iti arak. Basta, yung kagumatang iti arak kan pulutan, pare Renz.
Ikang kay tigatang mo. Mas dawak man kan ka pare. Itamang pa'y nga agawis ka iti arak. Alakit din. Ingka gumatangan iti inuman nga arak. Kaya't ko ti aginom ita. Itaman pa'y anabartag ka nagawid, Jeric. Apay, pinainom na kakadi ni Pearly, iti ara? Sana, bakit? Dua kami lang ni pare rin sana ginom. Anya? Pasensya ka na. Naimasan mi man tanti nag-shot kani pare rin. Diyak na po tanti naglabas ti oras. Ala, agin na kang narudan. Amok anabannog ka. Wen, bakit? Agi na na ako. Rabiin lakay. Kunak man no agin na ka. Di ka mo maturugan. Una ka lata na maturog. Sana pa'y ngagtuglap. Naskan ko maamaturog kan. Di ka agpuyat, ta sigurado nga ayaban na kang manan ni Pearly amang imaneho iti kotse na. Apay, ana pa uli magkamitan. Apay, ada ka di parikot mo? Hindi naklata ni Kaskaso, bakit? Maturugan, tani, rabiin. Kaya't ko ti makasurong agmaneho, bayaw. Mabalin ka di nga isuro na. Mabali na ipag. Adalaki di gundaway mo, ngagsuro. Nawaya ti oras ko, bayaw. Iso ama isa parko ti agsurong agmaneho iti lugan. Sige, ipag. Isuro ka, iti anyaman nga oras. Agyaman bayaw. Ay na, imbaglakit tin tanda ka amang isuro kanya. Aday ta ka manen ako nakipag. Agyam-yaman ka manen. Ngawan pa'y naisuro kun ka. Alang nga rod, mapantan itayan ti kotsek, ta isuro nakman. Wen, ipag. Nalaka ka maggayam nga isuro, ipag. Amo muntig maneho ti kotse. Kunak no narigat ti agsuro, ngam nalaka magayang bayaw. Wen, inal daw ka lang ag-practice at no makabisado tag maneho. Ay na, nagsayaat ka bayaw. Adon din na itulong mo kanya. Awan na nyaman na. Ipag Pearly. Apay nga ron na paulimag kan. Pakawanin nakipag. Ngamnas ka na mamam ti marikriknak. Ha? Amok abasol da ito'y apanang ipudnokan ka. Sapay lang ko mata di nakurahan ha. Bayaw? Ipag. Ay, inigamam ti imak. Agayatak matankan ka. Anya? Pakawanan nak. Ngamday tatipod no marikriknak. Bayaw? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Wan ipag. Di na ko magurahan. Gapotag kabsat kayo iti asawak. Apay kumaguraan ka, bayaw. Anyat kayat mo asawan. Kwa, kinapudno na. Agayatak matkan ka. No kasta. Agpadatay ti marikriknak. Ipag. Uwan. Sipod pa'y. Kursunada kamatan. Jeric, mabalin ka di nga agsarita ta. Abay, ada ka di rin ba nga pagsaritaan tayo, Linda? Napatig ti pagsaritaan ta, Jeric. Anya? Manon nga aldaw asabali ti madmadlaw ko ken ka. Di ka pa yan nagawid dito'y balay, idirabi eh. Apay, matmaturog ka kadimutan iti balay ti kabsat ko. Jerry, sapay la kumata saan apod no ti atap ko. Anya mo dito asasawa mo. Di ka mauawatan. Talaga adi nakmawatan, Jerry. Gapo, taar aramidum a komplikado ti amin. Anya? Sa anak ana ipas nga iidikal man, Jerry. Kat di mo ko madadailan ti panagtalik ko. Talaga di kan maawatan, Erlinda. Iti kan dito ang maduktalak nga da sa balingar aramidam. Nasaysaya at no agsinatan.
Daitan jay pagbagakan ka, pare. Anyang ita. Kadlawan ti asawam. Mas dawak, pare Renz. Kasano ti pan nakaamuna nga adda relasyon mi kan ni Pearly akabsat na. Naglapayag ti daga ako nada, pare. Ang mga nada sa bali ang nakakita ka na kayo, kat nagipulong da iti asawam. Anya? Wino saan? Ang mga nulimod na nagpaliw ti asawam. Narigat apagulbudan ti babae, pare. Anya? Ti amom kat saan nagpalpaliw ti asawam. Hanggang gayam. Limad a sursurutan na ti garawyo ko ni Pearly akabsat na. Anya nga tatiramidak, pare. Mariribukan ako na. Diyan mo, pare. Nagbasol ka ni ti asawam. Ay ayatek ni Linda, pare. Nasulisog ak lang. Iso akasya tinapasamak kada kami ka ni Pearly. Pare Jeric. Pagbabawiyak ti pa ng lokok iti asawak, pare. Nalaos ti pa nagbabawik. Awanan ka itibain akabsat! Pagawanan na ko, mamanang. Nagbasulakan ka. Nabayag ang pinaliiw ko, tigarawyo ko ni Jeric, Pearly. Limod a sinurag kayo itinaminsan ngal daw. Manang. Sa bali, tinagparik na kanyak, idi ka na yun, amarabyan ni Jeric nga agawid ijabalay. Sana matagtagari, kan nagbaliw pa yun, tipan nakilangan na kanyak. Manang. Sinurag kayo ang makasangpat iti balay mo. Nagtali na edakla ang itisan, unay nga dayo. Nakita panakin nagkiwatwang. Ha? Kabailan na kaya malukot. Kapoy kita ito yung inaramid yung. Di ka ito mapakawan. Linatan, Jeric. Ikan kaya't ang makita. Pakawanan na, Linda. Sana na maulit ti inaramid ko. Nagtanagat kan ka, ngamlino ko naklaan. Erlinda, Nudak no nasingpit kan mapagtalkan ka. Ibsan mo't kayam, Jeric. Ika ba na nagkayam lukwan? ikanak pa'y kumay ti may sagundaway. Tapno may panagnag ko ti panagbaliw ko. Namiris ko abasol ko ti naramid ko. Diyak kayat ti makisinakan ka. Ulitak ti agpakaasikan ka. Di nagpanawan. Ay ayatan ka. Ayang muti ayat ko para kin ka. Erlinda, Diyak namnamaan. Ama pasamat ti kastoy ka data, Jeric. Ngamnas ka ngagsinatan. Kaputan na po kawen anaming pinsan. Di pa nagayat ko kanta. magbabawayak ti naramid ko, Erlinda. Iso pangasim, tadi panawan. Ay ayatan ka unay. Agsinatan? Kat saan ka matan nga agparang kanya? Biyag. Di tao. Uy, Marlene. Asino si kabit video call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-aram kanya. Ay, Di ka basta mamati iti bagaday dya lalaki, friend. Ang mga nupagay-ayaman na kalaang. Apay ayakas tati panagsasaungkin ni Kaloy, abi. Apay, di mo amo ayang aday mo ng asawa kan anak na? Wen, amok dayta, abi. Saan damit ka no ang nagkasar? Kan basol ka no di babae no apay ang nagsinada. Di mo amo tipod no kadagitang ibagbaga na. Basta ganad ka, tani. Kasla saan na mapagtalkan day dya akaloy. Ang mga nulukwan na kantulaang. Saan mat siguro, abi? Di ka madanagan. Tadin tumapasamak dayta. Imawag itay ti sigud nga asawam kaloy. Apay kanungawan ititid mo asustento ti putot mo kankwana. Awan kwartak na nang. Nagsasarunot ti abak ko. Kan ibagayo man iti dayja babae. Tas saan nga umanawag kada kayo. No di na ko maimpanaw ti putot ko. Disyak ko ma timang suporta.
Ngam impanaw naman ngamin. Iso nga suportaran na. Sige, tama pa na kon. Ang mga nururayan na nagiti babarkada. Kat, papanamanan ngay kaloy. Mapan kami ti may sa sugalan, nanang. Barang makatsamba akon. Tatang, si Mangput kamat gaya man. Wine, Marlene, anak ka. Alam na ito yung ugot ti kamutay. Ta iso ti sidain tayo. Wan tatang, kan naibus gaya man ti bagas tayo. Maudin day to insaan ko. Kasta ka di anak ka. Alam nga ron tinabati abayad ti mais ka. Tay supay lang ti pagpalingkin. Wan tatang. Ay, umaw-awag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene, kumusta ka? Mayat-mat, si Kangay. Aping imawag ka. May iliwak kami ni ti boses mo. Iso ngay nawagan ka Marlene. Mabaling ka din nga agsarak tayong itong madamdama. Ah? Sa dino ka diti pagsarakan ta, Kaloy. Agsarak ta dita palengke, inton malpas ti biyahek Marlene. Katuna, agin nuray ta ijay. Kumusta ti trabaho ngay naplaya, Marlene? Mayat, abi. Mangrugi ako nga agtrabaho inton bigat. Malaka na saya at nga rod ano kasta. Wan, Kat, apay di ka pa agawid, Marlene? kwa, adapi urayak. Iso nga umuna kalatnan. Ah, kasta ya. O sige nga rod, umuna akon. Sa dino ti papananta, Kaloy. Mapantamangan ni ti restaurant Marlene. Ang awan kwartak na ibayad ko iti kanak. Saan ka matanagan? Tas siyak ti bahala keng ka. Agyaman nak nga rod, Kaloy. Naimas gayam at talaga ti makan dito'y, Kaloy. Iso anang inamot ti bayad na. Juan Marlene, damong ka diti mga niti kastoy nga panganan? Wan, pasaray turo-turo lang amin ti pangpanganan likin ni tatang. Kasta ka di? Marlene, kasano ngay? Aklunan na ka din. Nabiit ka pa'y mutlaan nagaram kanya. Apay, di na ka di kayat Marlene? Pagduhaduan na ka di pa lang? Saan matakas ta? Ngam kayat ka pa'y ama-am-am mo anaimbang. Isumot lang titurong na. Amok akayat na. Iso asan ka madanagan? Taay ayatin ka launay-unay. Alakap no kasta. Un ang harod. Sungbata kon ti panagayat mo. Oh, yes! Agyawan ak Marlene. Datang arutan na. Un, Kaloy. Kaloy, asino tinakita ka babaya kadwam ita ije palengke? Kabarbaro nubiak nanang. Apa ya? Ay na, sigurado ka, asaan nakapadpada man ng JX mo dayta? Saan? Naidumduma ti ugali day jay babae. Nakita yun nanang. Nasingpot day jay. Rumbang lang, tadjakon kayat ti sakit ti ulaw, Kaloy. Wen nanang. Kumusta nga iti pagtrabaho Marlene anak ko? Nasaya at matatang. Naanos ti bus mi. Kan libre pa'y ti kanin mi. Alake, nagsaya at ano kasta? Un tatang. Oh, apay anak karubat kayo. Kat nasapa pa'y mat. Masapak anak ko. Tapno sa anak manin ang maabutan ti tudo ijatalon. Kasta ka di tatang. Alaan nyo nga ruday to'y nabati ang mais. Tamiriandaan yun to ijay garden, tatang. Ay, uwan man nga raw anak ko. Apay akasla narabyan ka uni ang nagawid idi na minsan, Marlene? Un abi, tawan nga minin nagluganak. Naimbag tada ni Kaloy ang nakiluganak. Marlene, agpudno ka man kanyak. Ni ka di Kaloy ti inuray mo iji palengke itay malam? Kasla makadlawa ko na. Un abi, pasensya kan tasaan ko nga imbaga adagos kan ka. No kasta, da kayo ni iti dayja Kaloy? Un abi. Ala, umaw-awag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene. Apay nga nagbayag mo ang sumbatan ti awag ko.
Kwa, medyo busy ak ngamin dito'y trabaho, Kaloy. Sorry. Kasta ka di? Mabalingag sa harap tamanin to nadandama? Ah? Ay, kwa. Ang mga nuadupay ngamin ti aramidak dito'y pagtrab-trabahwak. Mabalin ka di nga inton maminsanan? Ito ti kahit ko Marlene. Anya tinapatpatikin ka. Dahil ta trabaho, munos siya kanubyom. Ah? Kwa. Amangan ngamin no ikatandak iti trabaho. Nobyo nak Marlene. Iso nga naskilaan asyak titong palam. Kaloy, mabalin ka di nga inton malpas lang arudan ti trabaho. Sa tanto agsara. Sige nga Rod Marlene. Sukunan ka di takalpasan ti biyahek. Sige, Kaloy. Sa dino a lugar daytoy, Kaloy? Sa anak a familiar iti daytoy a lugar, ah. Basta sumurot ka kanyak Marlene. Apay, awan ka di ti panagtalak mo kanya kanubyom? Damat kit di. Mala, bumaba ka. Ha? Agoray ka. Inuman ka di dayta. Wan Marlene, birthday nga minti barkada. Makiatindar ta. Pasensya kan, Kaloy. Ngampulos asa anak nga umununag iti inuman. Umay kakit din. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ka, Marlene. Uy, Marlene. Ape, kasla tumaytayab ti panunot mo. Ah? Ay, awan, Abi. Nabanugak la siguro. Ni, madlaw ama ditirik na ma. Maululawak. Kasla makabakbakwarak. Anya, ay, tinasayaat. Mabantalangin ni J-Clinic. Kuyugan ka, Marlene. Marlene, masikug ka magkayam. Wan nga rod, Abi. Asino nga iti ama ti sikug mo? Ni Kadi Kaloy? Wan, Abi. Ay, sus. Ape nga ngayon tulok mo. Diyak pagarupan na kasto iti pagpanag. Kalpasan day ti Arabia pa nagkuyog mikin ni Kaloy. Amo ka din ni Kaloy ama sikug ka? Diyak pa imbagbaga, Abi. Ibagam atap no maamuan na. Ay, awagam itan. Tay pakaamong di kasasaad mo. Apay, anya ti baga Marlene. Masikuga, Kaloy. Kasi ka ti ama to'y inawat. Anya, sigurado ka kadingas siya? Ni, apingay akas na ti sungbat mo. Kasi ka laang matinobyok akasin sinarak ko. Alalala. Wanan. Katanya nga rod ti pagdanagam no masigog ka. Takdaram ti sikog ko, Kaloy. Duwata makisarita kinitatang ko. Day talang gaya. Malawan. Umayak en tunbi ka ti jay balayo. Urayan dak ijay. Rabiin. Ngam awan pa'y mat tinubyo manakaw. Kura man no umay ita. Wan nga rod tatang. Ngumurayin tayo lata. Ang mga numadama pa iti biyahe na. At dala siguro nakataktakan na tatang. Tao po! Umayak man! Ha? Woo! Agda magpukpuk kaw alalaki, anak kaw. Ni Kaloy dayjay tatang. Napaingay. Kasla na bartek, Mike. Mabiit lang ang tatang. Inaksabten di tarwar. Anya kameten, Kaloy. Apay ang nagbartek kang imay dito'y balay mi. Kababain kini tatang. Awan day ta, bayin-bayin ganyak Marlene. Apay at dadagas sa'yo ti day ta. Tinapatag imayak. Tao may ko kasaritan ni tatang mo. Ala, mapantangarudan iti ayan ni tatang. Naimbaga rabiyo, tata. Siyak ni Kaloy. Siyak ti akin putot iti sikog ni Marlene nga anak kiyo. Anya? No kasta, masikog ka Marlene.
Wan, tatang. Pakawanan da kami kumahan. Kano kasta? Kanya nga iti plano nga ramidan barap. Saan kayo madanagan, tata? Tatakdirak ti putot ko ito na kayo. No kasta nga raw. Nasaysaya at no agkasar kayon iti kabiitan na panawan. Umanamong kakadiiti ko na ni tatang ko, Kaloy. Kano kasta ti kunanay. Edi, iso ati matong ba? Iso, ti masuro. Kala nga raw. Ibagam kadagiti dadakkel mo tagkalaysa kayon kin ni Marlene nga anak ko. Iti kabiitan a panawan baraw. Wanda dawan, wan. Ariglado. Nanang, masikugan tinubyak. Kat ko na ti ama na amasapol nga agkasar kamin iti kabiitan na panawan. Dayta katikon kunakken kakaloy. Nagaramid ka man iti sakit ti ulo kon. Ay nananang, saan kayo kadi nga agungan? Awan maramidan yun at analpasin ti amin. Sakit ti ulo at talaga ti papay mo. Kahit kano nga rod ti plano ya pa nagkasar. Isungarod ang mapantay di balay tinubyak. Tapag sasaritahan tayo dayta. No kaano ti kasar. Anya! Kahit isaganaam nga rod dayta tas ikamot tinagaramid iti dayta parikot mo. Diyak ka ba ilan nanang? Masapol kulat tamot at itulong yo. Kundi karit ka nga kasarawang maggayam usaram. Kumusta kan ngay Marlene? Dakkel mo tanda sikog mo? Nasaya at latamat, abi. Wen tamanumot na bulan. Umadanin ti kasaryo iti nobyom. Nakitam ka din ti ina ni Kaloy? Wen, friend. Istrikto ti inana. Ngam awan maaramida. Adda ditang. Ay kat anusam Anyat amom. Ang mga nula nga na laang ti strikto ngam kinapunno na. Nasingpet gayam. Sapay la kumaa, friend. Apay, sa dino tayan ti asawa Marlene. Kanayon nga awan, kat kabulanam itan. Diyak nga rod ang mutatang. Saan ko ang makontak? Sapay ang saksakit ang tityan ko. Ang anak agsamatan. Ay na, makapadanag kamot anak ko. Anay ko, Ah, ang sakit man ang tatang. ay, asas. Ang sasarunod ti pan ang sakit na. Alaalaga raw. Mapantang nga din sa ospital anak ko. Tatang, awan ka di pa ilan ni Kaloy. Awan pa'y mo't anak ko. Nakapas nga ikan. Ngumawan pa'y laeng mag. Hello Marlene. Kumusta ka, friend? Ay, naimbag nga oras yu tata. Ay, kastamot balasang ko. Agya manak, friend, na nakapasyar ka. Saan mo ka di nakita ni Kaloy di Tarwar? Nalabasak mo ti Deji Tersena nga gininom. Kadwa na dagiti barkada na. Apay, di na pa'y amu aya naganakkan. Saan pa'y nga ron? Aw-awagak pa'y laidi namin sa nakalman. Ngam saan nasungsungbatan ti cellphone na. Saan ngamin anagaw-awin? Anya? Di na kunaan na napatpatag dagiti barkada na ngamda kayo nga agina. Mas daawak mo titi dayja tao. Paliwawang sa mo dayja anak ya asawa am anak ko. Anya tararamidam ngay. Naganak ka nun dya asawam nga mada ka mulatan dito'y balay kalaw. Masadutak na nang. Gan ka ba ulan na dayjay? At damon ni tatang na akadwa na. Ay na, nagalas ka ti kasta pa nagpampanunot mon, kaloy. Saan ka ngagbalbalew? Mapan ka kidain, tayong kamat kitaan jay putot mo. Ing kapatanggadan di asawam. Inton rabi inton nga mapanak na nang. Maturugak pa'y. Nasakit ti ulo. Aping itaka lang ang Kaloy. Oh, di ka kumamot ka nagungat ah. Tado nga min tinaramid ko. Isuadyak na kaawid. Sana bale, at damad ni tata nga kadwam ditoy. Anya? Kano na ko na ni Abi nga inom tar aramidam idinakita na ka? Ah? San mat ah? Patpatsim tumat amin ama idanon kan ka. Ulbod na jagay mo. Hello? Hello, Nanang.
Adda ka din ni Kaloy din, Nay, awam mat Marlene. Sana nagawa-awid. Apay, awan di ta aya. Awan nga rod nanang. Saan anagaw awid? Kat awan ka nun min. Kan saan ko pa'y amawagan. Ay kat, jak mo ano sa dino ti ayan na ita. Ang bayam tawagak no madamdama balasang ko. Alaman nga rod nanang. Agyaman na. Apay nga itakala ang asumangpat Kaloy. Talaga ka di akas tamlatan iti agnanayon? Saan ka man na sumana, oh? Kaya't bunsamot ti malipak. Kaba ilang nga aramidan ti kasta kanya. Kabailak no di ka pala sumardeng nga sumana, oh. Maglablabas kang Kaloy! Nito, Kaloy! kasta de rumbenggeng ka bungangerang asawa. Wanawak man langan, makapawan kamat itigalas. Ala, apay taro pa Marlene. Limitan mat. Kinabilnak ni Kaloy iti rabi abi. Nabaratak namin. Anya? Kat, amo ni tatang mo tikas tangar aramidin ta asawam kan ka? Saan? Tamangan no ang kinabilda. Ay na, apay ngamin ani Kaloy ti kinayat mo. Binagaan ka ngamin idi. Awanan maaramida kabi. Nalpasan ti amin. Nalabas man ti babauik. Ngamsahanan na may subli ti amin. Ay natapno amom. Kabkabilan matlaang ni Kaloy ti sigud nga asawa na idi. Isa pinanawan da takas ti ugali na. Abi, Kat, anya ti planom ita. jak pa'y amo. Nonya tinaskan nga aramida kita. Marlene! Aba sa masungsungbadan di ako ka, ha? Apay ngagpukpuk kaw kakalag. Kitrabein, naturugan ni Marlene. Ayan na dagiti aginaktatang. Irwariyo, nakaturog dan. Anya ti problema. Apay ngagpukpuk kaw ka. Apay saan mo sungbatan na gitawag ko ka? Adda ka din sa balim, ha? Ha? Di mo amo tilaw-lawat ng Kaloy. Saan apod no ti bagbagam? Pumanaw ka dito'y. Kadi kan agsubsublipay. Ay, sigurado ka di? Akabaylam no, anak marin. Kabailan mo ti agbyag iti anak ko. Nga uray awan ka. Iso adi kan ang pakita ka na kami. Marlene, anak ko. Sigurado ka ka din itinagbalin a desisyon mo ngay sinamon ta sa awam. Wantatang, nasaysaya at nga agsina kami. Takanayon nakmatladang ran. Amangan ket dinupati ti anak ko kat dangrannan. Ala, di ka madanagan. Taging kat ka ba ilang, tumulong ak. Para iti kasapulan ti apo ka. Agyaman tatang. Ne, adawag mo anak ko. Ninanang mat. Hello, Nanang. Hello Marlene, ay namay ka dito morgue. Natayan tanak ka. Anya, apay. Anyat napasamakan ko na, Nanang. Natake. Anya. Marlene, dua tawanan ang nabalo ka. Awan ka din plano makirelasyon manen? Narigat ti agsao iti patapos ako na da, friend. Diyak kumakayatan. Ngam adamot ngamin agar-aram kanya. Kat kasla magusto ak ti ugali na. Padak metla abalo. Anya? Ne, kita ama friend. Kilatisam ana imbag ti ugali na. Tapno saan ka manen ang mailawan? Narigatan. One friend. Kaiskwela ak iti high school. Iso ak kabisadok ti ugali na. Nasingpet. Sigodan ang nagar-aram kanyak dayjay. Ay, kasta aya. Kat adakan ka, friend. Ubing ka pa'y mat. Kan karbangam ti paayat, kan agayat manen. Marlene,
agkasarta ko man. Si Kaan, no kayat na kon nga ikalay sa Robert. Napanagnak akong ti kinapod nung kanyak. Iso sige, umanugot ako no kasta ti kayat mo. O sige, pagsasaritaan tayo nga rudin ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasara ka. Uwan, tatang. Umayin mga dagiti trabahador. Ay na, danda ni Malpasan tinagdak balayo ni Marlene. Agyaman ak, Barok, ha? Nakasingsingpot ka unay itanak ko, ken itapo ko. Patpatgak namin idang agpatpada, tatang. Ay na, baragsakan ak para itanak ko. Ngamin, mapadasan namot lang ang dagragsak. Kan maipatag iti husto. Kinapudno na Barok. Kadayon ko nga ikarkararag na ita iti Diyos. Asapay kuma, tamasarakan ni Marlene ti mangipatagkin ko na. Isu nga agyamanak, tadimteng kay ti biyag dagiti agina, Barok. Talaga siguro matanda kami tinaikari para iti tunggal maysa, tatang. Biyag ti tao. Jema, pasensyakan ano itala nga isublik tinabulod ko abagas. Kawawat nga nila kay ko iti sweldo na nagkarpintero. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya na naising. Awan ti sabaling agtitinulong no sana na tayong agkakaruba. Ay na, nagsayaat ka talaga akaruba, Jema. Amom ti tumulong ka dagiti karuba magkasapulan. Nana, Agpada kayo ang nasingpot ka ni Manding nga asawam. Uray no simple lang ti panagbiagyo. Maramid yulat tamot ti tumulong. kaputa day ti rumbang na naising. Ti tumulong kadagiti karubang agkasapulan. Pakaragsakan mi nga agasawa ti tumulong. Unamlanbak nang ni Jem ang asawa ni Manong Manding, tatang. Anak ko namday tarinan. Kasano? Agpapada tayo matlang awanan. Kunamlanbak nang agpautang. Ay, piman matikabsat mo ni Manding agsapsapol. Tay papautang lang ti asawa na ti matmatgadan na. Palangguad da dya, Jema. Feeling bak lang. Ngamsan mo tabak lang. Naku damaw. Saan kayo nagluto iti pangaldawan nyo, tatang? Umay kailangan makipangan iti balay mi. Ay, jakayat! Kababayin ba't yung may makipangpangan? Ha? Anya ko matipagbaynan nyo, tatang. Kan apay asabali ti Jaryo. Jakayat yung ugali ti asawam. Nagalas! Anya? Adda ka di sana nasayaat nga inaramid ti asawa kada kayo? Agraraman ti asawam, Manding! Kunam lambak nang agtigtignay. Anyat ka ti asawan, tatang. Apay, di mo madlaw day nga ugali ti asawam. Nakakaasi ka mang manggay, ngam ipapautang na laang ti masapsapulam. Ha? Masyanakan ka na kao. May bagak itaking ka day tao. Magbaga mamay di pasika ang asawam. Manipod na ikamang day di babae. Nadagsun ang tirik na kankwana. Isinam kidin! Anya kid day tangay pagbagayon, tatang. Awan ti rason tapno isinak ti asawa. Ibagbagak nga rudan ti rason tapno isinam day di babae. Ay sus! Agbalin lang nga impyerno ti biyagmaw no di ka pala isina day jay. Nasingpot ni Jema, tatang. Diyak marami ti bagbagayon. Ay-ayatag ti asawak. Kantakal ti panagtalag ko kang kuana. Iso adyak isina ti asawak. Adala man ti rabi Manding. Maturog kan, tapno saan ka amapuyatan ama panagtrabaho intun bigat. Oh, adda ka di pagparikot ha? Imbis ko mapagsayatan. Ken napintas apam magbaga ti ibaga ni tatang kanyak. Ngamsaan mat. Parang dadali ti pamilya ti bagbagana. Manding, Awan kinapudno dagiti pamadakas nga ibagbagana kontrakan ka. Nasakit para kanyak amis mo pa yan nga amak. Ket iso ti mangisuro iti saan sayaat. nabayagan nga mokday ta Manding. Di na kayat ti pamilyam. Ngam, jak pulos ikaskaso dagiti pamadakas da kontra kanyak.
Ib-ib turak dagiti agkakadakas nga ibagbagana. No jak aramidan dayta. Amangan no madadaal amamimpinsan ti pamilyata. Ne, apay an natumbamat amin ang dagiti masyetas ko pagkarol. Nagkunangamin kan ka dito pagnanti pangikabilang kadagiti masetas mo. Nabayagan nga da dito dagiti masetas ko ipag. Samay sa awan Ay na ti di ka nagrason pa eh. Di kag turay-turay dito ya. Ala, ikatamamin dagita masetas mo. Jak kayat nga dapasalsali dito'y dalan. Langam mo tinagsangit. Bakit? Abay, Hindi naklatan ni kaskaso man din. ibagam no niya tirason no apay nagsangit ka. Ibagam tipod mo kanyak. Pinagsasawan na kita ilaan ni Carol akabsat mo, manding. Anya. Dinadaal na pa'y dagiti daduma ang masetas ko. Pagkakasakit dagiti bagbaga na kanya. Lablabos dan. Ibagadalat tanti kay kayat dakan ka. San arumbang dayto nga naramit kan katikabsat ko. Manding. Kasaritak tikabsat ko. Jak maaklon dayto nga naramid na kan ka. Pangasim, manding. Di mo tutupan tikabsat mo. Aga pa kayo lang. Di naklapdan. Kasaritak ni Carol akabsat ko. Di mo man mo ti sakit dayjay nga asawa manong. Sana nasayate ugali na. Sikati sana nasaya ti ugali na. Awan ti madingay naramid kan kati asawa. Ay na manong, sinabidunganan ti asawam ti panunot mo. Iso apas pasurot kalatan kan kwa na. Anya. Iso lang nga rin nagbasulan. Iso pa'y tataganas nang agipulong kan ka. Amok ti asawak. Di mo baliktaden nga iso ti adabasol na. Kat na siyak ti pinagsasawan na. Anya. Nagsaya at ti pa nang ibagak kan kwa nang ipaigid na dagiti masetas na. Gaputapag na anday jay. Hangam, ngimatumot kan ti boses na. Uray lamap lang tilapayag ko. Ngam jaklat na nagtagtagari. Jak nakiap-apa. Amo matugalik, jak man nakiapa manong. Isa di mo kumamat kanunungan ti manding aramid ti asawa ma? Di mo kunaan na mabutang kakankwana. Anya. Di ka makasungbat. Gaputag pa iso amin nga ibagbagak manong. Battered husband ka. Jayla kayat na ti masurusurot. Bidot amin nga ibagbagam, Carol. No ulitan pa'y ti naramid mo iti asawa ka. Siyak ti makalaban mo. Anya? May baga ni Manding tikastakan ka, Carol. Uwan nga ron tatang. Pinagsasawanak ni Manong Manding itay. Pinagsasawan na kan, kapulang iti asawa na. Wan. Langa na pa yan ati mang disnog kumakanyak. Anya, Kasla di nakapsat itikas dya pa nagsasauna. Intodo-todonak pa ya? ay tiawanan pa'y na Manding. Aga pa kayo nagkapsat ka po iti asawa na. Wan nga rod. Ti kaya't siguro day dya babae kat madadaal tinapinta sa relasyon mi nga gabsat. Sana mabalinday tayo. Nasken na makasaritak na dyan babae. Ay, no nasken apapanawag, aramida iknay. Ay na, sige. Kasta tiaramidan niyo, tatang. Papanawan yun day dya babae. Jak matla kaya't ti panagrup-rupa na. Agyaman nakitim pa di ko masidaan na. Uray sana kung nagluto iti pang malaman mi ni Manding. Awan na niyaman na, Jima. Ay, sa anak nga rodan nga agbayagan niya. Agawid akmat, ta. Ay! Ni, ti katugangam tagturong ditoy. Makapungpung tutila nga na. Huwan nga agpaiso. Ay! Ay, daytan. Sika babae! Gapukan ka! Aga-apan tagitian nakaw. Anya ka din ti bagbagam tata. Hindi ka man naging cook! Ay, na, di mo kumamat ituron ni Jima, kabsat. Saan kumamot? Ay, bibiyang mo dito! Ising! Ay, Ay, pumanaw ka, no di mo kaya timairaman. aya. Anya ka din ti basol ko tatang. Apay nagpungpungtut kayo. Man nakiapa ka, babae! Pinagsasawam ni Carol nga anak kaw. Manipod na ikamang ka. Awan pa'y nasayaan ngay naramid mo. Puro riribok iti pamilya may. Masaya at launay datang inaramid mo, tatang. Agnakamot siguro na dyan babae. Mangirnad mo siguro na dyan babae. Napos ko launay ti rupa na no di pa'y lapumanaw. Ibanta na launay yung tipagina kinimanong Manding. Amo na lang arudan, nga tayo tirik na tayo kinkwana. Pilit na pala tipagina iti pamilya tayo. Talaga bay? Bakiriri ni Manding ka po iti panang sungat ko iti asawa na. Ha! Laksideng mo na. Diyak kasarsaritan. Oray siya, tatang. Lipatak matan nga dakabsat ko.
No kanunungan pala ni Manong Manding ti asawa na. Lukatan nyo tiri daw, tatang. Kaya't kaya makasarita. Anya ti bagam kini tatangaya. Ken apay ngagpungpungdot ka. Jack, kaya't ti panangiduron na iti asawa ka. Awan ti karbangan ni tatang ang mga ramid iti dayta. Kahit mo abalasin ni tatang kasta ka day. Kaya't kula kasarita iti nalapat. Adinan ulitan ti naramid na. Pumanaw kan Manong Manding. Awan mo lasagbinan mo kasaritam ni tatang. Ti asawam ti bagbagaam. Kaputan nagalas ti ugali na. Man nakiapat ti asawam. Awan respeto na iti nakaikamangan na. May sakamet! Na, Saan aman nakiapat ti asawak? Da kayo lang ti mangibagbaga, aman nakiapat ti asawak. anya. Respeto nyo ti asawak, no kaya't yung anasayat kay kanyak. Naglastog ka mo tingagsasaw Manong Manding. Nakaran kan itinaalas ng ugali ti asawam. Umadayo talangan, Manding. Amangan no kumaro pa iti susik tayo iti pamilyam. Dagdag sentirik na kanyak ti pamilyam. Ado apang madakas ti ibagbag ada kontra kanyak. Iso anasaysaya at langan nga umadayo ta. Gemma, Jack ipilit ti bagik no didak kayat. Iso nga agawid talangan ni di lugar mi, Manding. No kasta, agawid kayo ni ti lugar yo, Jima. Wana na ising. Nagsaritaan min daytoy ang naimbag ka ni Manding. Ay na, nasaysaya atin nga agpayso no madayo kayo nga agasawa. Nalabos nga minandar aramidon ti pamilya ni Manding kada kayo. Nana, Nagsingput kamot. Ay, nabaulam abinaklay dagiti pamadakas daken ka. Saan ka abimalos wano si mungbat kadakwada. oray no didak imbilang akamang ti pamilyada. Dakkel at ti respeto kadakwada, Nana. Ay, uwang gayam, alham dagiti anak nateng. Imbagla si daan nyo ni Manding ini lugar yaw. Ay, agi amanak ka, Nana ising. Nagadudag ito yan natin. duwala atawon ti naglabas, sipod impatakder ta ti pakanan. Nagadun ti kita. Wen Manding, nagaasat ta, nagipatakder iti pakanan dito'y abay ti pagadalan. Ado nga estudyante kan mamaestra ti umaymangan. Magustuhan dalaw na iti putahe. Nalaing kang imin nga agluto. Ken saan laday ta? Nalaing kapay ang makisama ako nada. Ar-aramidak laang ti rumben. Extra rice! Ay, mabit lang, Manding ha. Asikaswag dag iti customer. Agkid-kid daw da iti extra rice. Malabakan, tulungan kan. Tulungan na, Carol, anak ka. Itarahin ako ba yung ospital? Nakapsut ako. Kapo iti panaguy-uy ako iti nakaro. Anya kumang iti may tulong ko kada kayo tatang. Awan ti pagbayad tayo di ospital. Sana bali ta saan kayo pa'y amatay. Napigsakay pa'y mutlay ti panagkita. Nakapsutak, tadyak mo makapangalan. Ay katsalsalan nyo latan iti makantang iwat yuan. Tapno saan kayo nga agkapsot. Agawid akon. Sayang lang ti oras ko ngay may dito balayo. Nilangan manong renan ti pagkidawan nyo iti tulong. Didak panawan. Awan kadwag iti balay. Ay na! Kabalan nyo tagmay maysa! Numabisin kayo, ikarigatan nyo ti tumakdor tap nagluto iti kanan nyo. Sige, inakon. Diyak kayo ti marabyan. Nagsakit kayo magagpaiso tata. Nakailag kayo matlatan iti pagitan niyo. Mabisin na kanak ko. Kandak iti kanak pangasem. Pakpakawan. Sana kayo may dito. Tapno asigasun kayo. Imayak dito, itatang. Tapno umayak mangala iti pulutanay. Anya. Kabailan nyo pa yung tibagiyo, tatang. Tumakder kayo kit din ama pa nagluto iti kanan nyo. At adang agkapsot kayo, no agil-ilad kayo latan. Intuludan ka iti kanam kabsat. At tuyaw, mangan katapno daras nga agsubli ti pigsam. Naamwa ka masakit ka, iso nga intuludan ka iti kanam. Iseng.
Ay, di ka agluwa. Adaak dito at tumulong kan ka. Nakapsot kan nakutong kauna yun. Kasi kamot. Binaybayan na ko nagit anak ko. Di na ka mo nga si kasuan. Hinay magkapayakaro baklaeng tamo nakatulungan. Di mo panunutan day ta, kapsat. Ay, Natayumot lang nga agkakaro ba't agtitinulong sana ya. Tulungan ka na bumangon tapno makapangan ka na imbag. Bangunan ka, kabsat. Sino di kinasarita mi ti cellphone? Bakit? Ni Nanay Sing Manding. Naskan nga agawid ka ni dya lugaryo. Nabayag kaya man nga agsaksakit ni tatang. Anya? Naskan ka no amay taray iji ospital ni tatang mo. Gaputan na kapsut una yan. Damat dagiti ito kakabsat ko amang itaray ko ni tatang. Awan ka no't bibi ang dagiti kakabsat mo ka ni tatang. Day ti rason no apay nga inawagan nak ni Nana Ising. Anya? Siya kung ti makaam mo dito'y pakanantalakay. Tinapatag, masikasom ni tatang mo. No kasapulam ti kwarta, mangala kalaang iti pangiduldulinan ta. yaman ak iti panangitaray mo kanyak diti ospital. Mandeng anak ko. Awanan yaman na tatang. Agpaimbag kayo kiti. Tumaran nyo na kiti agas ngayon reseta kada kayo ti doktor. Tapno daras ti panagimbag yun. Way nanak ko. Kayat ko ti maimbagan. Nabaybayan nyo ti bagiyo kung na ti doktor. Nang ato ti presyon ti dara. Kan diabetic kayo. Ha? Addan kayo pa iti sakitan nga asma. Pakawanan na kanak ko. Ha? Da kayo pa ya tinagtagibasit ko. Ti makatulong kanya. Tatang? Nangro na launay kiniji mga asawam. Mababay na kada kayo. Tatang? Sapay la kumata mapakawan ti asawa anak ko. Ikuyog ko ni tatang isi lugar da Gemma. Tapno da mga sikasukin ko na. Carol. Renan. Manong, Lakayan, kan nakapsuto ni tatang. Da kami ni ti asamak ti mga sikasukin ko na. Manong, Di kay kayat asidiren. Gapoy tinapasamak ka ni tatang. Agkakabsat tayo. Kaya rumbang ada tayo umatag ti tinulong. Manong, Agbalbaliw kayo na dwa. Urnusan nyo, tibiyag kan bagbagiyo. Di kay mang padakas iti padayo tao. Tasaan na nasaya at day tang ugali. no kasta, Manong. Di kay kimura kada kami, itilikodan ti panang pasakit mi kada kayo. Napakawanda kayo, Renan. Carol. Napalabasan tayo dyan. kasanon nga iti asawam. Mapakawanda kami nga ta. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo ka ni Gemma. Nasimpot ti asawak. Saan nga gimulmula iti sakit tinakam. Manong, Lipatan tayo na mamimpinsan ti di tayo nagkikinawatan iti. Gapot agkakabsat tayo. Ato yun ti kanam tatang. Amok amabisin kayo. Agyaman ak, Jima anak ko. Mababay na kun keng ka. Awan ti rubang apagbainam tatang. Ay, pakawanan na ka. Pagserserbian na alata, nga oray nagalas ti pagpakita ken ka day. Aday ta kayo man ng tatang. Nabayagan a pinakawan kayo. Saan ka di alipatan tayon dagijay apasamak itibiyag tayo a pamilya? Ha? Mga baruanan tayo kit di tatang. Lipatan tayon dagijay apagteng. Tinapatag ita. Adda kayon dito'y pudermi ka ni Manding, tatang. Da kami ti mga sikaso kada kayo. Jima anak ko. Iti saan nga agbayag. Umay matang dito'y lugar may dabayaw renan kan ipagkarol. Ah? Alaan may da nga agtrabaho iti pakanan mi, tatang. Ay, kasta ka day. Wala, tatang. Imbagla ang makatulong kami mat iti pamilyada. Ay, nagsayaat ka, Jima anak ko.
Ulit tagyaman. Gapo iti panang pakawan mon kada kami.